ala sawo sawo ne le ne bi am sokilla kabe an sinya maluma ko men brate men na lignonte o ka wasake ko sebe muso me adi muso sabarle nadi ala sabari ala barakado adido amina rabbi nya fait toujours ay do la sabari oka ni modi yeda ala di dinya tono di ma ala ka menke du yendo ado kinye wole jumante comme akele ne luma ko sisi bawuli fumba afale kelempelenye modo itise baraden talaka na ko nobla luma ko woni odise ikela barado ikela o fene wo mai wole jumante ala kana juya mbarabo musoko mendi se na la kana fene mademe lu kono kolla ba nya men kanti ama fle ni invitation na ne ma se kanyo a répondu ne na let se wala ba le fini ne fini ne do mbole men ko do gbele ne la ilaha illa namda rasulullah endan hali makabala wali nyuma lombali yakane ni ndo abolo ma hali mana gunya gongoro na yele neka ibraba kume na bena kera tu gunya gongoro ne itoloma nan ya fali nyaslama ya bolo ba not dimanche le furusi nangi magi masidi sinente tisiri wali nyuma lombali konde kurose boasini kolokola ile ikele ka ifuru kele ka mfudu ke ba ke ne munke ile malalo mira mse sabari wallahi billahi branka la ile ma alalo mbali gere ile ba falo jahana ma ko ne obra batala ikolo idon kane fudu nana ki bo turo yaro anne adi ne mi soro ko ne ki bo ni sunaro ne mi soro ko ne ki bo ya Maka bila keme flani me duma odi. Wa tutre. Bila keme flano. Tutre bolo wala bikate. Ya lolo ya tete ngani na balo kita kibilala. Wali nyuma lo mbali sabari. Bila keme flaka me duma odi. Awa anda la wori la mine. Ko nyara rago. Ne business me no be o ko ko tala bila. Mrala la bululidi. Ngolo joma ali ni mo ka 100 francs di mabi. Ikaba ka woni. Kono yi. Keno nidi. Mralo keno. So iki ba muso don tole. Adunda ni la peri abano ni la ile timiri la kwa America nyewuli nyewuli so ne bonya nyama fara nyala me idoni kamenta mahoro yake wala horo yake ni sabari nyama isabari ndo musoni ndilo imebara nyinala ndo ani bole muso kemele kwa soni kona ya afale ko muso tadila ma ko setanya ko bolokolo ngbe kala nta nguro la so la nta telemasro Eslame kan nya tolote ka nya te ka denta ka danma même koro nyeme foni ya toloma no waso jira me nya sinko do bila na bam si masra slama kele neri slama ngai man kam so nan leta iba so nan leta la feri dora kasi te kala mara ni ma fo kasi na ma kasi bulo kamara se mo be samane no mo tamira no ni ma mira ti so ka ko so ni ke ini ala te balado ne tembe sabari ni mirila iti so kanike dabaka kenni chenyo abaki la ka kenele la bonne mam so midi afole slabe ko ke muso ta hanani ibra muso ta mi so la feo ila ka hanani mais iti se muso fudula ko yisi me mam so nika ndo tala ala bari se yedu nyado ile wala ko ni to lo malo to lo malo na kimbakum Madina go to lo malo na sena ne bala le ni sena la bala kina ma ile wala fo di doni ka mana ka do fo ma nye ne ma fo de ile wala fo la yeke ni ka yero la kala ne bala kala kuma su na fo ile na fo la ma ala nye ni ala mo ya to e aba ko ya to ya de ilo man na ko ngosi amakono idra fa ta fo ja tibulo ouais ile ma so nya fo lo aba ni me fi nyina nya ba le jafre ya lo ko ga fe me ni ma di ma
Oh, woloni. Ikadi ma bani ale koso. Mbani ma koso. Akadile ma ba. Ile lo kuma ya fala ka ki adile ma ye. Ha? Daba ndi ma finyana itanka wodo dinema. Ima dinema ala kato ala dinne da ilima ada duma. Nyo finyana. Ne da ilima adi duma. Itse bole bala kina to bala kala mana kan fo ma. Bila kuro ya ka ma dinya ma. Akidi yo kenya kala so. Ayenne to. Makono. Anne ni le kesise. Ba ile le ntala kwa mfere mo luma. Anne ni le kesise. No. Ababa. Ni demir la furu ro tama numo. Ni demir la furu ro tama feo. Ndo ngala ko yeme kelila meni ala so na. Nesugurila. Ite se ko kala nela. Ala so na. Ite se ko kala na nyo finyana. Ite se ko kala. Ila ko ala le bolo ye. Ila ko ala le bolo. Ila ko ala le bolo. Fara ni ye. Afri. Il fallait la voiler quand même quand il la voyage hein voyage de moyen trop ou le mara fo ngi bo yir la soñ ni pour que dito wud la wala mo me ma bo rire bayti ngam menni ando cause le refana wakala so nka nanyu makili ako kama banda bazen do na falon graro ibrahim ka ba mankan du fana yin quoi donc ko 40 millions to e to le malo na iko le ye wuli ko le do ibake wuli ko do ile musoni idani wuli idani bole wuli dalla nda bon wuli dalla donc ko nyo 40 millions pour que ni marchandise ou beta kili ni na dim fe quoi afonya kile ko le bi ni la fi mi kana ki fali fali ka ni ko fo fona mandi yambi nyaro kan ko je me pense pas 40 millions ça c'est pas problème no di ma Confirm. Joël. Oui, c'est qui? C'est moi. Rentrez. Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Vous allez bien? Vous êtes monsieur Brahima? Oui, c'est moi. Ok. Vous êtes convoqué à la justice par monsieur Daba Magasuba. C'est la convocation, oui. De se rendre dans l'immédiat. Convocation, bah. Je vous remercie. Convocation. On a convocation au bureau. Qui nous moque? Ni moi d'abord. Daba Branfa. Aduh, jatuh di lori. Ada anak. Tanasi tala. Tanasi. Dia musuh lagi. Ikan ni. Ina bara dia. Kau bara dia mbak? Ikan ni nak. Itu berang tu sudah apa? Dia musuh main hebuti kisapa. Mentere ni bulu suhu ni kono ya. Kala mabilika. Munga masuk. Menka ni masuk. Ibara, agba tene keda na sa juna. Kunu ka mara mu jama ma ko tere la ko. No, ne re ka ko le kun ko mta to le fi. Me. So ma do wa kene fe no, e ta ko na. Kono ko le ya. Masala. Ina sita lulu ko na ya. Me wallahi billahi talahi. Mu ba ko me ne ya lo mi na fe. Ni mo do ma ko bla.
ali kama be kiti nala mo ko susu boni ni to na da fla ko saba wala ko ne bro la ne kaya mo ba fudu gella la bila kan gella nya o mani dunya mo ko ni jalla dunya mo ba de me fola la bila ta ma fola nya dunya mo Jonga Ndele awa jalo. Ojo jalo mako de gata la ka de mako na inte no jalo susu kana kwa Tamasi. Bodi, mungkin. Baram. Ayah, bodi. Mako na. Mako. Ade Jumante. Jumante. Kuna sinira nara menye do na kuro be na bo. Bana masina na bo. Madam Abona. Ilo. Nanti ko le ta Abona. Ele dumso. Ile mfa. Jam sili le fiu. Ko ni fana na be bolo le. Gabia ni le fiu. Masala. Jam sili ni le fiu. Ali wulu ba ya me ya nyala tejo. Ada sema ko kai lata. Wulu menta ere kalama. Ya fe kan bonna bara de ya. Ya malo Jafa. Yafa. Ele tiba bole la. Kale ya sila tile ko nya. Ani yeti wa bone la. Ele sobo. Mba Jafa yintala. Malo ko ni bo fana fo. Iti boy sa. Ha. Baramu tumbi yesa ko na bara tumba tinya lodi. Ha? Ele biande ni. Yafa. Iti boy sa fo ko mako yafa. Ngai mande ma yafa lo. Ngamela ole na bara. Me ngo ke Jafa. Ngo ta pa frebe. Ne ma ko sito da. Do. Masala gawa ya gole masa. Waro mo. Kwa. Madam. Aka ko mako. Karolo di. Ala kala. Makono. Kuna papa na ile na de. Ila to se modelo namra. Mba Jafa. Piara ito la lume sandia dia lume sani dia bratinha. Wallahi wala ke bangira Afrika insani bulu katinya. Wallahi ya Afrika ile man Dubai letia. Ikele fana kuma nfanya libela sana ni nguluna. Oka kuma ulifoyo kulume sana ngubratia tifu. Rabele akaba polisi ke mo sela slala. Wanya ni mo sela tru. Wala be bra yimbi yeti. Eki to manasi la boutique mengo na pomoko wodi. Karamata. La ila obra ke kana bandiri da na fella. Era. Papa. Joe. Nele. Wala joe na ila fella mo ambona. Tante. Anike. This is ideal. Tanti Jumante. Na yisoro na ya kono rafili dole. Yamma dele. Amma mani dole la wuli. Mani wole dulu braila na. Ngide woro men do tinyati nyaka su dali kanti. Jandi jere wole itani lan na di yengu tani. Yido wati duma dini la wodi sra. Sandi bo mala yando million woro. Jandi na mademe yen sutura. Nana wole na. Ara. Itu ila muina kana Kwani na nyemi foli. Men ka ta nyana. Kare bani ta nyindi. Inya lu membe lu na si inya fenya na man membe la tinya. Igolo lu te singala. Ni motoro yake kanyi ni taso na. Embara digla se maira beke. Ofente me mami maira. Bi kana yara bana ya be kana yara fenti ya bulu. Kani sika yidulu. Isentiente. Ibulu tiente. Inya tiente. Beni yesi kana bisabille bu ititani. Itali mina.
fo mengana aya tani ko min kan tani ni nyamaka merci e kan le kilo to kasula ine le woto odi sara la ka fo yiti don kasula je be don nsi ne le ko non ka prevention la ka so bollala odi sitem bulo ka di mangala ya fina mais le franteli na barade mo ko tan min no slable ni ale le no ale kala isi mana mana kan fo la nye ale nyakoy na ni ke be bisabile bo ma ki ke be bisabile bo ma ipa barade yani fa ni ko sara la bra do bo e sangeli ngelo do le respira ba mo la dibeso madame iyo mo le kula dala ya ha iyo memla la mun na do ne kan madame nala akane nyonya ko kunu ko ay ka nyoye ko silabala ya ko akafima ko ana tibra ya ko era ile le bara ko be dia do ni kan ni bila se bara be nyana ma de i wala bo ma ko mi do sun tele kana bara ni nyana ma me yeo o i kasi ateme mo su me rotu buli so adito mo ila do ni ka wo to ide do kasan tanti akala ye no botala akala ye jo ele na se ke na lo ya tala ya fa ma yento la idio madia nala madame madia kontra nyokela ko ni nga nyota ko nala ka fada ba me madia o la ka nala amuni yeso na modo liedo ya beni modo liedo yedo na le flo bara de ntala condition jumana awa mol bani bra i bori na fila madame nye flo fakar saya a autorisation ni me yola do awa yalla meni le mo nyayla madame nala da bara tambi awa ibada baden sibla ko wodo nde kankana soro hanna salon kono ha adiki wakundi ditami ke don jubla madia nala kala kala non si bara fa non si bara de bo ma ko ijo idwa akala ijo ay ya fa ele kala do ala bo la salon kono ele bo iba ina mo mena ni sorry o ta ko bi la dala o ala mine ka mo su bela du ka mo ngono ya fa nala tana nyokela bi ala bo nge problème mo kurbla le ka fa ki sécuriser pe kurbla lu mana mo ina fana kana du kana ni kan pagai ne kadi akante mo si bra do ni la lu kono ka ko su pagai su men ken la ala kuma barba ya fatara ni fe wole nde mo lense mbulo se mo ngena ma se na to tre mindi lima ala bakis ali suri masa ko ba kekene ma fa ba ni mai ni ka folo mun avanka ala ku mere sa fa ayilla linnati ya kwa ina la ya Kong. Montia. nge Ba ini ki. initi Kanate. Oh. amate Kanasite. Kanatia. Si. kon ngal Ele madam. amara mo awani baradia Awani baradia. awani baradia tana na la fene fo ura fe I fura. fo ura maramba boya tana la fo ura Mbanyen Israeli la wuro. oh Quartier no kono musukunti niridi. Masuba. Tole masuba. Nani entre. Komi maram ramje bani ngolo. Nani ki. Kanate. Anatia. Awa. Kanate. Baradu. Ala argafle. Ala fadila kende ya. Na musomansa. Kodinna. Na jumante. Me mo sina kala la wuri dala kala. Quartier no musukunti le nedi. Maso. Ibrahim. Nani ngole ro kana sima. Kuma anna misri la bambali. Anya ambulula nyonka. Mo sia mambra dobo. Nyala selila. Imambla la selabi. Bali mikoro ko ofona ngbere tay. Tambula nyonka ka misri la ba. Ok, mrame. Ko fese ndin sarala. Idi sarala. Lewudi. Musho iba. Ala. Mampa mbrawa munu ha? Ya ko he. Ya. asiri le keni le tulo men no ba mu yemen no madame nala akafu nanne wonya ko ale le barala misiri na ko ma fi na kira dala kamo yawo ko e ka wole fo fe nala surtout mangala jibola sunu le tenya ay ba ke mangala jibola al ju wiya fo ko la misiri ko misiri wodi wiya fo su bara fi na ni ma fra modu le reswala ni bara yando nya ko ya be ke sababu ndi gbe yando ndi gbe an fefe ni ti nyai na nyilawa e ku dala kala mel yemuna
Ara na fala meke ko muso kunti la rin ko le ko so ne ka dala. Ali ke kundi ba kan ne taluro. Awa. Ne taluro. O sugure tenso na ko nala. Mo site do ya ko nala. E kalo ibra ki barra di men nyima ko na do bore fanano. Yafa. Yafa. Idala ka mo bore yanko. Nere ma fi na kidala ka. Yala ka mo yanko. Bonya ko ba. Waje da fo ko mo ko ni ba. Me amuru ni da fo ko fimbre. Hay dala ka mo yanko tu. Bo memina bo ayna ko ne nun sonni ayna ko nun sonni ni ara yenne le bani bala muidi muidi yenne le bani bala kan wala man ko muidi ikele ne kan na bo men lole ka fa ko nyin jangwa ko no nyin diana ko ikya ko no ile te sena la ni la bo ko no ka ba ka fa kini muso le to kuma na téléphone na Facebook kan ne nyana e kan ne kuma la Facebook kan non tere kuma la bona y a pas de problème e ma ko nyebo ibara ke bo mara o lo ke ba koro iba muso fu di ma be muso bara ni ne la woro tani lo mbanna lulo ke mama ne dina mbara awande ta lo ni betinya ita lo ni tinya mfana mo lo ba kila 8 alo mbada wo lo ibara nyebo y a pas de problème men dina na fe mate ika menka ali yele kana presse wala I wa kan senda fo bara de ese ayi la fen beta wa be di ma y a pas de problème ayi la fen beta wa di ma nyako sira nyako nabu naya sira ndi jebi Ibrahim bayi dem somli tere kuma la téléphone ka se wollo to ko sira imi kame ma ko sira awande to le ko ra ni ne jebi ini mi tere kuma la se mara filla ko wollo to fote ni ne jebi ka menka ti ka nyimi foli yana nya fe me tunu ma sisen sen nalu ko ay ko nya ko ali mo fo ne le ni madam ku kelen nya be mo ba bambara mfena mbara lo ka keto amso bra ke ba ko do koloniale quoi ila mo fu yalo kala ila ke la koloniale o kala ni sabe o ma ita le nyinina ne din tanyi ni ita le nyinina me fo ni ne la wo tanyi do idina mbara ko mbara yo le makorona yo le makorona se na gbeni do kwa mo lo ka jaforo no finyana nya ko me na boba ya bo nya koro kono ndini jebiya nkiyala bo inya bo no awa aba me na tenya ba ile ke bo la kolo me ma fene ba iti ita nyina le foka na isinta ka yando ke ba fara yemu bali yake nauka ko te sebe namma no finyana madam abrawa bayido ala bulo fe fo yando ya beta e moto ta sense wa be malo Ibrahim ali re kan reta do fe allo wala mo ne dal ni tamen ala ke ba ko beso la ki dem rasulullah abra keme fudu saya pura nan nakara ken al memba son ko na logo ala luma ko waje kan luma jake ba ko ba kenya ka wonya ni malulo fayde bulo te ko ma ay mo ne se bananye ya boy na ya mo nay ndira kurule masala afolo min ni mbara la balo abra ke da fo ko malindeni fani odisa damuni ma wodi tibi kadama bana mun dira karo le masala ma fenje na ke abule fenta wandi e ka fo mo wa madam ma ko do le tiri la ma ko sudo madam ko i jo ya kala e muso ipake bana di nya le ka ka fo kuna fluti di ipe ni kere ku muso ibaka su le dunya do ila la kere ko fe ya ka ala ya ke ala na la kela nye ya lo ka fo ko fudu le kan yonya ye kele membla yago ani ana gina la baraka di ale Ibrahim oladi ayi bola so kele ni la madam wote wote ma wuli bo nyakoro ngi wuli bo nyakoro wa ifen bela bo i moto taxi déplacer wa bedi ko fi la wa amanya ko mbano anyi tu yafo alda telefone kele na meno fi fari ni sitenya madame adonta bonte muso man kan katunya amma fudu muso lali ke koro ni mawa bulu fenna bo se dalo ubele re wako ke kaderi kono ki masusidi dunya ko bere hankil ledi
Ko be la tele di. Nala bra ke reluma bri ben luma. Iman kan ko si kundonindi. Nye ko kile vie he. Muso fe men la ba muso bredi ma bra dunya di ma. Na don kam so judi ma abri jan dunya la. Il est situation men dote ni ka foko ya si li kundonindi dunya di ma ele. C'est pourquoi que bakoro ni kera nya sisikan. Iye freke hal na kera tibondi dialo. Ou bien nem si na fura ko na mfulo ya blo iman kan ka wadu ngala na mfulo kan. Sino londra di kuna blanyi woli rotembi. Ite tu babla ila. Ye mariage contrat le. Parce que muso oli chama yen kol benal la. Albi tankro nal banal mako bolle directement dibla. Et c'est très dangereux. C'est pourquoi souvent la femme est une usine d'impossibilités. Avec elle on peut tout gagner, mais avec elle aussi on peut tout perdre. Ni ala tu nyere market ko ne bralu ni loti. Dunya ya ante parce que depuis ando mantani de amboyani. Itu mato mi bi. Carte kono itu mato tamana di. Penya ila. Imo lo tu mamaliani. Hein? Déception sous medi. Ni bele mandi mende men folia bratoi. Hal na ka milliard le lana. Ou bien sans fa doufa wudi kai na kai deme. Puis il cause luma ndo ikini swama. Yeto ndi bra ya tout ici. Ne le kelem pesa ka luni lo par mes propres moyens. Sinon muso do ko bena la mende rekani kan tali lo. Sinon ale rekani villa le kono. Imagine toi j'ai 5 chambres salon ici à bena doucele. Ndi bonkele ndi man gratuitement ili do akono. Yeto ando ala bi har gefle lo men. Amuso nyana mata ka di ma ila fle. Ikono ki ma souci di kader. La vie c'est comme ça, ce n'est pas facile. Est-ce que tu comprends? Akera choko choko men be di bam. Hein? Ala bra kere fande bra toya. Vraiment il a foulé. Nimbe bu kundo jiboni te semate la oko. Ce qui est fait est fait. Sambo ban finna oko rizote sona fififiu. Mama no wote mama tona nyanjo mama te. Bani mala ni bulu bere ko ilo fala arrangement. Mola ke la numéro fly ke mola kanyimbale bani do ma so do diso. Tine Joye. Ngo joye. Ha, aya. Makono. Ita naka sini fane. Ni naka. Mota do na ate. Maramu ka. Maramu ne ka kongala de la ka monye ya. Mota do na de. Ngo kadi akantele. No, mi do fe. Kala ka nyako. Okmote. Nako. Sina la kama fane mo. Mara ba yetra la le dinala. Tra la bazare na ya. Kibone abani yelo ko sumene. Ina ile la numéro tandila numéro ti data mina ba munke. Mbantera wala kuma depuis kene bora bi réseau te son. Mala kele. Mumbrake. Butiki. Mami le fana numéro tata mina. Butiki tabra bo butiki da. Iya mu fona nyete. Hey, la ilaha illa na rasulullah. Butiki ba. Tabra bo la mami le fana numéro tata mina de tata mina le teu. Allah. Yo ni mami le mo kona numéro tata mina ta dona. Kata bo ni le butiki la niyo. Mo cobra ça. Allah. Piala. Nambani tabra bo butiki la numéro téléphone ta do ko na ko fane. So te termina. Nyekile kala di. Numéro tandela numéro di kemina. So te do. Njira maloko mbalon te fe nakaro sraka to nyanya ka te dala. Nakaro srako. Nakti daje. Nyako imoso nyanya mengarile karosra ko kumala. Karosra. Ole gaji enga fiengie nyako la ble mame. Na bitiki bala karosra. Ka folie. Ngente. Sonya mile ka monya ngini ko fala karosra. Ara nakaro sra kasibuloga. Ala barka. Ara nakaro sra duma. Ara nakaro sra duma. Nebra. Ara nakaro sra duma. Magule kama so. Ada pada mangkang kakawa. Ada pada mangkang kakawa di. Boleh di.
Kita mana mana? Kau ini. Oh, ngatu tu. Itu pula. Oh. Adina den yelli bule. Den kene nene bulu. Ani de muso kele. De muso temu. De muso fi manta na ni ko kuma ba me. Si mam. Ko kuma ba. Adida fa na bi. Ko ke den ne wodi. Ko ke den ne wodi woni ne. Afa anini ambe fa kele ne la. Atinala. Agba. Iden ke oye kolla kodi? Oh, ai kolla. Ai ngrom suglu. Angrom suglu kanka. Mai bela de muso me. Iwa kal de muso na kola. Kodo ya ko minta jumandi sini. Londo muso le men. De muso le bakke lumma. Hali den ke me bakke. Loko ni sini adikando fo. Mingi se muna famfendi. Denke ofana. Idisi wakala eto adiani buru nin kera londo radibe. Nala digam. Me demuso adibe londo nya. Adibe. Nyala dia bola. Adike atamo di londo ro. Me demuso na ko ro fana kana ni na ko de. Kodo ile muso men na kodo mina juma tekele ndivyo ko juma ho ahera bolo ma mindi ta kaluma la kamfo ki ta fe ukila ile sama e boy di nyol bena ma ere don tena na ndengene wala ere la kodo Muhammad la ko bramba la krampo on la memba ni nyol fola badi tinga afo wole ka den ka ko hari mi dante mbami ye nyole fona bana ya di ambara mbami ye nyole fona idenda abedi na kelen demba mfa kelen demba simale ta den dinna tingawo badi simale ta den de fade nyaawo ka fo ko sinyo ya duno de fade nyaa anyo bolo ka sinyo ya ina if ko ko bara de woso na sara senka de to bolo don na kon don na to damna fabrasa don na to damna apa kemen ngena uldado afo ile tayari anyo bulo ka ma imba de na singi tema wole permi singi te e bala ba nyami ngawdi idenu na dem tena be na ko anyo bulo anye falila anye na ladi me ibade male afadi ibade male mo tini ibade na bidala ibade male o bulo ka o mai anye nyomi na ka denu be ke kelindi ka don kelindi ka bo kelindi wode mo yadi ala maso uma Iden ko kana ko ni adibe londo ya na la ya demuso men yo woro be fi labo anin dondo kile dondo be demuso la dia demuso la dia dondo be ya di mo bala mo Ira komportani ni dem zo na kodo. Emang namro. Ma nge ha? Awa. Ina funya fonya nge kana ino la nina. Awa. Wala me. Ya la kalia sitense ya la dia be. Yandi debe.
ika juma ke yire ayya fulan lo kudin suron baye atono da mun baye dan di Kenya sima tenen di Kenya sima sini ama wolo ala le kawo me ko ka te hina melekala alanye ate hina la nadinye kona ala da sara ano min ken menase ala fana do sara dinna comme dia abula mana banna ibrahim mbadole wato kafiri kadilai ko yenna do mbu man ke mu godena na kaso da min kala do itala yando ha Allah akbar koni a tenanyina la bide tenanyina nabi nani ala fana man ne ba nyoy lolo ndi mbaga sara ka wolo wallahi ay se bo bintu ise bo misilla taro te tenanyina yere ni la bani woni ongo ando wani concours minna woni aha concours a résultat bravo oh wodi binna ngayeni ngayeni ni ndiale ne ya wena sigera ko ni ndiale ne ya wena la era ko ni ndiale ne ndo wani ini alate wallahi ngayeni ako nya jo masine akanka do ka barada mna telen lundi mais na nyafe di masime nye bougie ando nyube di masika ja woto ye di masika ja sine mume idaro be yiwa problem sine mume tasila ya paradia ko nya bole to ye misi fuala ko melo ka saga fa ko mendo kaye ko me nya soro ile bra nya soro ma ile afo ko fo di masilo di masika ja anka ka barada mna lendi le wole nyafe ka boya di masi la nkita bole di masi iyo bole ya sine idaro be sine mume duwa problem ile ndo ni ndumra sewa la ile mna somta bla kodo nyagba wanori fifi wotato la dan koro ya uko wallahi ngene zuma di boyande wotanke ila bara banne la nyana suma wallahi de ila bara le duma ne nyana suma di ala ndo ne ala mi de mendale de ala sanko do ta dima ko na vanti sadi o misile na abra suma ko de abra suma de amra si kaira ro tele kaira ko da mala bokela ndo kaira kilila kaira kama bintula namu kuma jantemeni namu kaira kumale namu kamera merci nini namu afabra le yani namu mais ale soro no konakiri le kamo konakiri namu bara la konakiri rojma namu wule aye kuma me aye banki mento masila radio la so ko banki centrale konakiri mais bara la yene namu o boloma kana to afabra kale fabra musole duma lenye ko lambe wole do namu ko tono wole do namu mamuso fi yora mamuso gbaye namu fo ma bintu demso namu ano yela kuna sini urale la tene o boloma woro ko furu ni cereale namu ala cereale ala yela kakanye furuke alhamdulillah rabbil alamin kayen na se ma bintu fe ayambila silaka ala ko na demso soro jaben ka furula ha wole kuma jante hakato na no ka salama mamadi mba mama namu ibra kuma me ha amrame ibra dantelime obeni mawodi ani nye ani tenene kanyoye muno bari ani tenene kanyoye kuna sini urafa ika fo leke tu ama kuma sisi kainte mpa wala ala sawi ala saw dinke yero mendoni namu kabwa kaja namu ay bara la konakiri le bank la namu ke nyumale adia ala binya wole ro gbansa di dinye amadi afenkele menye wole ton freke de nya sida kuntema itunya mpa mbrella kumame na ye musokodo ka fa ye musokoro fe nkoro muso denye men Rolandi ko jaka ade muso to ko fatu ibade muso ya kabo akaja wallahi kele mansa musole hali ibu wadi nala makisike iba ira ka president na raminira no te doni fudu nede ndan ni nkoro bulo so wolle kala fuduke tentene ye kabala ne ma fudu ikaka banamba mengo manya wule wuli ake to le ko terbo ala ko be baraba anana muranyi ndi ale kawa allo ma bintu kuma nbrase ikoro mso de me ode anyo to tete bobura ire fina entre nyina ale le kamenyi anka wule ma ale le kamenyi sino muso bura nyina o to ko sunu de muso ko kuma gba manta anungula bonne akenne jina ile manadi de muso bere afa asilama na asilama demuso iba demuso wotala cho ya ila yoro me mafulom na toma sire fika ko demuso jaaje de do atamala fande ba yala fabra kun ni ala le kafrani mbaba ya don tentema ni rama ba ya sidilo alle wode membra selete anyo wako anyonyi ni membola na mabintu o kilali soro ha alle nala sona alle wode wote jumandi nyawude patu fana muso ni mala ni de ani le taw nyanyi mbo nta ni membola do ani soro ya
ma walin suraya ha entana entana ne yana ko ne mfata ya ilele ya ye bonko fudu bulo mantene yenna furu da sa ko fudu ni entene ile ni ala ini fwalu ile psikele ni keni kapsa tile ma ni kapsa tile mo ni buile ira dunyon la fo kona kiri atamalo ayini ala atamalo nyagi ka tundi na tundi da ka fo ni nyagi tundi da ya mbe I want to tell me. I want to deliver. I want to deliver. I want to deliver. Salam. Bintu. Deni wani men fola nye. Dino wole kala. E Bintu. Anta lon kwa nyi salale. Mini. Bintu alonko adamade. Ha. Iba fosike. Ha. Alabana lulero. Ibe kolo. Iba fosike. Alabana tunyalema. Bien. Adamade femfe annani dunyaro fanda yini diali. Bintu ya lonko iba menke. Modena. Billahi wallahi. Suku moden grete. Iyere kanide. He? Allah. Ba tise fala ni mako moden. Ile deni. Nka baida mtela. Oh ile deni. Ndene. Ndene feo. Mo banyuma ala tarala munela. He? Konde muso e ke sura sila ke menku. On ko kelle na ya. Kelle brabo ale ko ale ni ke o braba ah horo kan follow we abraba gira lawula kwai wo fe on woli na le india ye sila bla wol koro wo klaman ka ala fudu ko la tamaya minka ile muso le itise muso itise dendila ile muso le itise dendila He? ye sila bila ide muso koro ay sabu nyuma men soro na bulu sauda furu e Bintu ile kan fudu pa ti da bokumando idi jeni sini ni mi da bokumando na dini Iwatomi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kajo nene mo ima tula da baden susula fonne Bintu mente ni kamere ko ro ile mono ne le kani na ni kiame ni kamere ni ka kunya ku akani wo pato babo tiritika ni ka kamere ni ye
wallahi billahi mbarankali alala joni kalifentala di ne joni julumun to kalifentala di mbarankala la kambre ni kadi ni te fale bisikilanya pew ya fa mako wudu kambre ni dolomi kambre na la wolo fa firinfirina ana dunyo men na ni fali e bela nyonka dolo kasaka ne boya wolo kan kundi mi nguru wallahi nkapasileta amake kambre ni dolo na rabani dolo no ikuma e wani kuma la nyanya menka ani ina kan itene kan nya menka ni kelene ala bina ayo dolo traban dolo tante ha ayo dolo traban dolo tante ha mayalo he sabarite ntu mamenya ya marawo oh mayalo sisa ndeni ay daraji bali mayalo i wani kuma la nyanya menka ni ala nyera tumbara nte fitina bali bintu mani ini ala ile ne kalo ile silamadi nyami ala ile di se sila dolomina kuna ile di se drogu kasa wulufe fali yote minalo sona wala wuluna la kama bantere wulu nterete wulu kama ne bade ma de ne ale wani ne ko keme ni ne zari tala kadi ndolo minama ini ala la ne brana do tonyo te kana jamama ali kamera ni wolle mbani kela ka fo kombra ni kela loro na teleri flale kela ye man saba ikalo mama lo ye jafa ye jafa ma ibrahim ile re kalo ki kanya makole mbra kanya makosite ha akuma nyen ko bintu ale kroke den yere ya kroke kelen den ale pa kelen gedi kelen pasa kelen o de ni wota ko la fili nim fabrasa bi nyala nim faka ko me kennenye no ali makasi nim faka nela bu nyami ka kan de ke man nasini ke wala kunni wallahi afala duwa wule neko nyalo e ba ke wala de brabu e watu yale kan ibawa mana kuma di ndi laton afori edi mralala ye ja famo akana wuki to nyame kelila tami ala yani sara la bolo kana sema ali masa yani sara ya la bolo ya to eti ambe utuma awam fale nike la muhammadu rasulullah sallallahu tane ifute la boya mo bila nyona mo ile naya ini ane woton bila la kemo bani de kinne bila ra quartier ko ne kemo bani ma kenal akanya ma kote mbra yake kando dunya bolo ndana ya fama kaya fa brabala ibrana nyumanu ko pew amuntulu ko to ni ndelema ninki gosin do idwan karfase nti gosintina no ikanya nyana imi futela temi wana baradke ni kude paisena adibe di fudu anyaya nkati kala nyame kenya nyama asini kene bonne kenya ikenya nyama Walian. Ini nasi ba. Nana gbenye ti ana kulu bati nyandanga. Ifaka ni kenela nine kani sitara jara kileri. Wallahi bideta sidumero. Entene ngome kana wokenna. Ka wokila pina. Nini fa ni palila. Antanala. Akamen kenela. Hali mbada muninke. Wallahi ntada munin diabo, nta suno diabo, nta fosi diabo. Ntana ite ja famma kana woken nantene. Kana minam fala ko ila jandi. Ba wadale ne. Ale kan ne ne na kula. Ale man ne tu. Ikala men kala. Kuma da su ya pulo me bolo le ko ba nyala. Ibolo le ko la kadia. Bolo le ko. Ibolo le ko. Ntana ite ja famma yen tala yentene. Ntene. Ibala ko kuma ko nya ya ko dalo. Cuenta. Ntana ite ja famma ntene. Ya fema. Malo. Ifana moto la arkia ma se direct.
Why? Anna! Why? Ikara mo lagyan mo. Ikara mo lagyan mo. Ninka mo. Yan yung humendo yan. Ah, ele ka. Iba na si ninka bonita. Ipa nandili ipa saka. Nyopi. Ay, ila kasi. Hindi makalaw ko utagos lalo. Nagbanya ito kuntan. Itanan ne. Ipa kamenke na nimma dole. Fui fane. Ido yoro meno te geri tibo ya moro tibo ya. Talaga na wakan to. Kana wakitu. Kana wakitu. Ipa na wifi ko. Ipa le to wala kitu ino wakni. Entana ita Jaffa. Enna. La moto. Ini parani. Inyango. Ni ala sonna me le fante bole ko.